Haia, Lauren dwi. Fi ydy cydlynydd gwirfoddolwyr cymunedol i ardal Penrhyn. Be da ni'n neud ydy recriwtio gwirfoddolwyr yn yr ardal i helpu efo'r effeithiau o'r pandemig. Os oes o bobl yn hunan ynysu ac angen bwyd a falle, da ni'n mynd a ffonio un o'r gwirfoddolwyr sydd ar y list rhestr ni, a maen nhw'n mynd allan i nôl y bwyd, neu mynd i nôl prescription i bobl, neu cyfeillio efo bobl. Yr effaith cymdeithasol o'r rôl fi ydy y ffaith bod personoldeb dref werth wedi dod i'r ardal. Mae hwnna'n effaith mawr. Mae yna mwy o cyfleoedd i fwy o wirfoddolwyr a fwy o cefnogaeth i bobl sydd angen. Ac mae'r swyddfa yn Penrhyn wedi agor, lle mae bobl yn gallu dod i fewn i cael sgwrs, i trafod gwahanol cyfleoedd, i trafod gwaith mae'r dref werth yn wneud, ac i ddod i fewn. Da ni creu hyfforddiant i gwahanol cyfleoedd gwirfoddolwyr. Maen nhw'n gallu dod i fewn a cael cymorth i gwblhau'r hyfforddiant yma. Mae bobl yn gwybod bod ni yma, mae bobl yn gwybod bod maen nhw'n gallu troi at ni i roi mwy o gymorth i bobl yn yr ardal lle. Oedden ni'n gweld yr angen am rhywbeth ar dechrau'r Covid cyntaf, a oedden ni jyst yn teimlo dros cymunedau Llanbrothen, Penrhyn, Croesor, Nunffordd, Rhyd hefyd, bod na ddim byd rili ar ei cyfer a gweld yr clo yn mynd i fod yn gyfnod mor ansicr. So, dwi'n meddwl, wedyn tynnu pobl at ei gilydd yna, ac dwi'n rhan o cyfeillion Croesor, so mae hwnna wedi bod yn help. Mae yna criw o bobl ifanc rwan ochrau Llanbrothen, Croesor, sydd eisiau bod yn rhan o rhywbeth positif. Dyn ni wedi cael Lauren, mae hwnna wedi bod yn andros o boost i ni. Cael rhywun sydd yn cymryd amser i dod i nabod pobl a creu yr cyfeillgarwch a helpu lincio pobl eu pobl. A hefyd, beth sydd wedi bod yn digwydd yn siop y garreg. Chymryd y teip o weithgaredd lle mae yna cinio, dolyg, di mynd allan i gymaint o dau pobl ben eu hunan, pobl unig, pobl bregus. So mae gweld sut mae wedi medru cysylltu yr angen a yr pobl yn cynnig help wedi bod yn codi calon mawr.